Yawqha navluf yawqyawq baw-eu lafkhoer dawqshawr puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar armiq, arjeuq arca nar Yeqsawq. Ngar iqnan sarkir ya kamq lar-eu ma. Aqjeq garkawv-anr nae kamq lar nga aernar, ngar yaerbof dzawlar-awr nae Miqyaer yasiq nya lar-eu garkawv-anr nae kamq lar-eu ma. Khoerngae ba, dzeurlaf ngae ngar yaqguq lof-aer tov-aer daef daef-aer dzawr-eu ma. Ngar tiqnan keuvlar ngae mawrkhof tsov tsof-eu laer keuvlar-euq mae. Khoer keuvlar ngae tiqjawr ngar ngaq shawq ha naeq-aer arbof dzaw tawf-eu ir-eu garkawv-anr nae ya narhaq-euq ma. Ngaq shawq aerkhof laf-euq mae. Aqyawf ha saqmaq dzirtaq-awr nae laeqhmq dzirtaq-awr nae dzawr-eu mae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer ngaq nuima toeqciv-awr nae ngar yaerbof dzaw mawf-eu nuima anrlar-euq mae. Khoerngae tiqjawr ngar Miqyaer bae guiqlanq ya shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq bae maqnoeq tsaev nya nya, ngar nuima nyiq kanr danr nya, ngar yaerbof dzaw mawf-awr nae arbof dzaw tawf mawf ir-awq ni, nuima danr nya laer tov-aer naeq-eu ma. Khoerngae tiqjawr, ngar Miqyaer bae ngaq bae cawba naeqlaf laer tov-aer shar-eu ma. Nar, ngar ngaqma-anr bae ya aernaeq ir-eu ma. Aqma-anr aqbur yaerbof dzaw mawf nya laer tov-aer naeq-euq ma. Ngaqma aerkhof lar-eu mae. Maqdzaw jir nya nar, maqdzaw ler-awq ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aryaq khawf smq ir nga laer tov-aer lar-eu mae. Nar ngar ngaqma aernaeq-euq ma. Aqjox ghae nae khawf noeqtsaev ma laer tov-aer aernaeq-euq ma. Khoerngae tiqjawr ngaqma ngaq ardov bae jeqhu narhaq ir laer tov-aer lar-eu mae. Ngar ya narhaq ir-euq ma. Ngar aqjeq laer narhaq ngaq aernar, ardov aqnyir yaerbof dzaw mawf nya laer tov-aer naeq-euq ma. Ngaq ardov ngaq bae aerkhof lar-eu mae. Maqdzaw jir nya laer noeq nar, maqdzaw ler-awq ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq aryaq jir-awr nae hawqjawr tsawv-aer nga laer tov-aer lar-eu mae. Ngar aqjox ghae nae khawf dzaw ir ma laer tov-aer paraer naeq khof-eu ma. Khoerngae tiqjawr ngar Miqyaer bae tiqpov guiqlanq parya shar-eu ma. Aqda Miqyaer-awr, aqjox ghae nae khawf aqbur bae garma lavdanr naeqlaf laer tov-aer shar-eu ma. Nar, ngaq ardov khawfni Miqyaer nae nuima toeqciv naeq-awr nae ngaq-anr bae yaerbof dzaw nuima anr nga laer hawmawr nae ngaq-anr bae yaerbof bidzaw naeqlaf-euq mae. Nar ngar yaerbof ya dzaw lar-eu ma. Nymr ngar yaerdawq khawqnymr dzawr nae ปี 1 tiqkhof dzaw nmr lar-eu ma. Ngar Jarlif tiqkawr gui mawf mir-a. Lurkaf aqduimaf 1 deuvyaq 37. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiqjeq maqjanr nya tiqjeq maqjav. Ngar yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer nawqha-anr bae dzawr nae nawqha kharshar jeq Miqyaer bifnaeq mae laer ngar tov-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf yaerbof dzaw lar-awq laer kurshawq mawf mir-a. Guiqlanq ma.